Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee nir ni dial kɔn liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ. Ruac banɛ kuɛn kɛ jɛn thaak mɛ, ɛnɔ. Ruac danɛ tuɔɔk kɛ kui̱ gaat Nuäär in kɔn tin te rɛy wi̱c kä Asosa, gua̱a̱th in danɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ ɛ update kɛ kui̱ gaat tin kɔn tin ca tuk gua̱a̱th dɛɛpkä. Ɛ jɛn update danɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan gua̱th danɛ cikɛ cop thi̱n kä ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, go̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱r jɛn ɣöö jɛn der subscribe, kä deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc. Dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ gua̱th danɛ pay cup rɛc kɛ jɛ. Lɛr cikɛ lɛr liŋ kɔn ɛmɛ, lɛr mi ji̱ di̱t mi pay ben, ɛmɛ dee kɔn liŋ kiɛ dee kɔn nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko ta̱a̱ nɛn kɔn tin te rɛy wi̱c in wi̱n mi jak naath kä diɛn nɛy ti kɔn tin te gua̱a̱th dɛɛpkä. Kɛ kɔr gua̱th in pay wee ci kɔr ruac ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Asosa pan kä jɛ. Ko̱r ɛmɔ, kam Nuääri kɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Blue Nile la pucni. Ca pucni ca kɛ näk nɛy rɛw, ɛn ɣöö cikɛ nɛy da̱ŋ rɛw kä Nuääri kɛn moc buɔ̱r ram kɛl, ca liŋ ɛn ɣöö cɛ tɛth nhial ram kɛl ɛ jɛn te duel wal mi tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ ku thuɔ̱k. Ɛn täämɛ nɛ kɔn in te kui̱diɛn kɛn ji̱ Blue Nile gua̱a̱th dɛɛpkɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn tin tekɛ da̱a̱p kä border duŋ Ethiopia kɛnɛ Sudan. Ɛnɔ, kɛnɛ kɔn tin te rɛy wec kä Sudan tin ci jiɛn kä border Ethiopia kä Asosa, cikɛ wee ɛn wi̱nɛ mi ala gaat Nuääri. Ca la rɛw kɛn ca kɛ tuk pan, jɛn canɛ ku liŋ ca kɛ tuk pan kɛ thaak ŋuan kɛ thiaŋ, ɛnɔ, ca jiök ɛn ɣöö jianɛ a kuäär wec, kɔn guiɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba wee moc kɛ yɛ kɛ riɛk kiɛ dɔ̱ŋ dee yɛ näk a pucni. So kɛ kui̱c ɛmɔ jianɛ luɔcɛ kä Asosa. Cu kɛn diaal cu jiɛɛn kɛn i̱ diaal kɔn tin lat gaat Nuääri. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ rɛydiɛn ti gua̱r nyiet tekɛ thi̱n, ti dhɔl tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n mɛn dee di̱t bä. Nɔmɔ mi ca lat kiɛ mi cɔɔdɛ la̱t. Ɛn täämɛ kɛ lɛr pay lat ɛn täämɛ kɛ koc ca kɛ yɔ̱t kä kiɛ cikɛ na yɔ̱t kä rɛy wi̱c kä Asosa, gua̱thdan ci kɛn wä thi̱n ala gua̱thdan ɛn cikɛ wä tɛt thi̱n kɛ da̱a̱p, gua̱th ɛ cikɛ jiɛn thi̱n pan. Ɛnɔ. Gua̱th ɛ cikɛ jiɛn thi̱n pan, la gua̱a̱ ci kɔn lat kɛ runwaŋ, wa cɔal Guzu, ɛnɔ. Cikɛ wä gua̱th mi cɔal kɛ Gesan, cikɛ cop gua̱th mi cɔal Gesan pan. Ɛ walɛ kɛ jɛ runwaŋ ɛmɛ kɛ mɛn pay lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan pay na ruac kɛ jɛ, ci kɛ lat ɛn ɣöö kɛn cikɛ cop, ci kɛn wec duŋ Sudan ci kɛn ɛ bɛl. Lo̱ täämɛ cikɛ cop gua̱a̱th gɔaa, cikɛ cop ro̱l Ethiopia, cikɛ cop gua̱th mi cɔal kɛ Biro. Ala Guzu jɛn gua̱th tekɛ thi̱n pan, mëë cikɛ jiɛn thi̱n, mëë cikɛ kol cop kä Gesan, ɛn täämɛ wa cikɛ cop kä Biro, ca kɛ kɛp ji̱ Ethiopian Federal, kum Ethiopian Federal, kɛn Nuääri gaat Nuääri kɔn ya kɛp Ethiopian Federal ɛn täämɛ tin jiɛn gua̱a̱th dɛɛpkä, kɛ gaat cop kɛ 400 wä kä 500, ɛnɔ. Wa jɛn gua̱a̱th dɛɛp ni mɔ kä ruat tekɛ gaat 400 wä kä 500 ɔni, ti gaat Nuääri kɛn diaal kɛ ŋuan Nuääri, kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kä rɔ̱diɛn. Ŋuɛ̈ni Nuääri 400 ti wä 500. Ɛ kɛn pek tin kɛn kuɛn, but ŋuan ŋuan kɛ kɛ. Cu kɛn 400 kiɛ 500. Ɛ kɛn gɔ̱a̱r kɛ ciöt kɛn piny ɛn täämɛ, ɛ nɛy tin kɔn ti la kum Ethiopia rɛy wecin wi̱nɛ mi, kɛ ɣöö bakɛ kulɛ naŋ, bakɛ naŋ kä Asosa, gua̱thdan bikɛ thi̱n kiɛ bikɛ wä wi̱i̱ni kɛn, kiɛ bikɛ wä rɛy ro̱l Ethiopia, kiɛ bikɛ wä gua̱thdan wä kɛ thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn, ɛ wa thil mi diɛ nak kɛ jɛ, ɛ kɛn kɔn diaal cakɛ cop ɛ gɔaa thil mi la riɛk, ci kɔn diaal ci nɛ cop rɛy dhuaar cɔal kɛ Biro, ro̱l Ethiopia, kä ci nɛ jɛ kɛ kum Ethiopia, ɛn täämɛ gɔ̱r ɛ ciöt kɔ, ba ku gi̱ny duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee nɛy luɔc dee wi̱c kɛ jɛ, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn, jɛn dan nhɔakɛ ni ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ kui̱ kä mi naan ɛ ca lat, nɛy tin kɔn tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛn banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.